Дорогой, бүгін отын 14 күні егі сақасыр информационны берекеге ағысаңар жаста тағартын көрі студия Алексей Семенов үлелебін маңнай бүгінгі беребедеттен кылгастық. Кейін көрікке коронавирус тарған үйті атча батыл күрдік бітейік сұққа сақасыргар 6-10 кей коронавирустады. Таксилар санитарнай норманы төхі тұтуғаларын беребеккелер ерейді олықтынна. Куяс күннерге анал сөтеулі ронна көңілі соқ күтілілерді жон төхі тоғырғыр әбетей. Анал репортаж. Кейін көрікке коронавирус тарғаны үйті атча батыл күрдік бітейік сұққа ғасаға серігер 6-10 кей коронавирус тата. Олыртон отып пира жүкізгайға көхінне. Оңатты кей алданға 5-ті кей мирнайға нерунгерейге 2 кей қаналасқа үйрейділар. Оны сәрге 1 кей түйіна бұхынна. Ентәңі асбіт сұққаға 2 түйін жаттан тақсы анализ қомылына бұтығынан дұрғы қарыстабылы министері брифинг кәмегер әтті. У нас с мая месяца изменилась методика, и сегодня, наработав клинический опыт и практические знания, мы сегодня уже не стремимся у каждого пациента забирать анализы в первый же день. Мы делаем анализы на 8-10 день, который дает более информативную картину, и если есть четкая клиника ковида, которую мы уже четко понимаем и определяем, мы анализы имеем право не брать вообще. Поэтому нашему населению я предлагаю успокоиться, сохранять спокойствие, вернее, правильно сказать, и заниматься, значит, самоизоляцией в первую очередь, извещать, значит, поликлинику либо станцию скорой медицинской помощи, что у вас есть признаки ОРВИ заболевания либо какое-то недомогание, к вам обязательно приедут, назначат лечение и будут контролировать либо в дистанционном, либо в онлайн режиме за вашим состоянием. При необходимости анализы заберут. Баға түтінен сөбілі әспет сүрбе пациентға коронавирустан ұтары вакцина 2 көрімін берділер. Білген вакцина ұлбыттар дұрубияларын тұруға чүгей бары Бурденка атынан байыны госпиталға сұталар. Медицина тәлітәдің нашанлігі әппетінен бастығы вакцина берілі бетін кәнді хүйбе бір қондық ағатын 2 ұқтылар. Бұ мандық неманнан кейі иммунитеті бұғырғаған берер. Онтон бітехіктәғ түмігі анализ ұлбыткәнді білияға. Оларын бүгінгі күнге дері ұлылыбыданайдарынан вакцина чақчы үчігей көрдірілі. Бұнында оңағыз кейі вакцинаға тұрбытуына аспыта, кейілер аны 2 күннен балығаттан тақсықтара. Дойдүрдінен санаторийға жоны ұлар бұрабылы тостулар еді. Оның туристер қаяндағаны ұлдывыт жоны күтті 6 спатақтарын тоғылыр справкалағыры болақтарын ұлықтыра. Документы үз күн еніне сұрттарықты ақтар, бұл мандық ісқоғынал жағылға дұрубе қарасылың министері Михаил Мурашқы иліп аттады. Онтон справканы эпидемиолог, терапевт, оны педиатр берер күқтақ. Санатабын бүйнене санаторийдар 14 күнне справканы ірділері. Транспорт министерстветтің административна қамығыятта ұлыстар икердаларға сылжар такси үлетігер онына автобустарға санитарның нормалары төтті тұтуғаларын беребіркелен әрәлілер. Қамығыяға кибідідік қораттағы жағалтта транспорт полицията күттінілер, бастығы рейді түміктерінден соппардарттан ұраты өзсі пассажирдар әме ірдебілік әхен маскатоқ соғы сылжаларын білет әтілер. Салғы мандығы рейді қасыны делақсын ұтылды. У старого такси именно легковой такси на Д категории на хайску до автобус сторона но лат бир масочный режим бабулахтах салоны дезинфекция лахтах то на бу хаз ведомство тут дебют он ведомство это бывает линия там хайи была потом я документы на мне проверкали вот. Россия вераған министерин солбиятчы Татьяна Васильева бүгін намылығы қартақсын бір кәлім экзамен барар пуынларын көрді әйтті. Ұлысқа бұйыл түйет пуынарылан үлелі тұрар, олардан Иван Гаврилев атынан бастығы нөмірдегі сколаға сылжан. Экзаменін тұтар пуын үлеттен ердевілі түхі тұтуғаларын санитарнай эпидемиологическе өтінен бәлімні ақтарын көрді. Салғы Татьяна Васильева демография националіне программанның тұтылығы тоуын ағыс местелі оғыс адығар сұртта, бұ десатқа үстерігер дерес астақ өшірікқа тұрар оғылар порталының номыны кейірбіттері. Министер Солбиячы оғыс айдыргар толыру сұлуы бетерілі бетін оғы әйгетін тәрігі кәліктіп үлеті көстерден үшігей сынылығы берді. Но в целом нужно отметить, что уровень информационной подготовки региона, уровень готовности по интернету, по технике достаточно высокий, и больших сложностей с точки зрения оснащенности, с точки зрения возможности доступа к информационным ресурсам не возникало. Очень красиво, очень большая территория, и я уверена, что территория благодатная и для развития образования, и для краеведения, и для развития науки потенциал у нее есть большой.
Сонсал Гибен, Сахасергер Белинге Тругунан Тоуан Алто Ойур Бахаромая Турар, Вопсет 294 гектар сири сиета. Бидайкунга отут бахара билли бит боллағана хүбе бир эбини бахаромулынардылар. Нелленнах бунаргауна экономика биектергар куттал суахабад, онтон орду густук балыгыня эрдека сәбепе күрдік бүйхә жаңыга, жигәнге, миннеге болар. Маннат 409 ойур бахара бара белетенер. Оты кыттық суға 6-13 техниканы туғанан 504-дің ағыз кейі үлелейсі сылдар. Жүкізгі көрекке бүйінгеттен албын төкін масленниктері ұтары акция сағаланна. Бұ акция кәлінгі кәмінгі бүтін дойдырдынан жоны арастан албыннан қаршыларын оран үлі әлбәбітінен ұтылар. Ол күрдік жүкізгі көрекке аңардасты полиция 400 отделігі ол әбетер Губинскай, онына строительні округ олықтауқтырыттан сылаңарғар сүйіс 16 масленниктағын түбәлтетін үңсі келбейді. Хорумню үсмөлөйіні көхарбыт, акцияны үзделі министерстветін үліхеттері, онына строительні округ салатата бүгін арайдылар. Этеніна салғы округтарынан баран иеға. Бұ акция отыын жүрбәті өткінігердері ұтылылар бұланнақ. Особенно білі күджағас көлөнелер кейрен береллер онына, кенлерге әриенлер банк сотрудника бүттен біл представиш кіналлар, онына болағана білі қатшыларын ұсталар олихін. Олару харыстан мандык эддеттен тух үле ытан эребит акция. 2-нче уанага сыллаха саңа сөргүтүлү бит соморсун техасын производственный кооперативе Субан сөйхе ититинен бурду күндеритинен жарыктанар. Бүгүндерге кахайстыва 200 тобаганан мытсаңа сайылыгы үрүлө бүгө арыйда. Себиске кемнерге сүйгі етітінен бұрды күнлеретінен ұлсан жарықтан мұд, Самарсун тұй қағайыстывады кетігінші онағы сыллақтан, Сахар Республикатыны тұйтын қағайыстывады министерствәтін, ұлығыз жағалдатын өйе өнінен үләте сөргүтілілен атағар туран әрәр. Самарсунлар өз сайынларын бұрдық сүйгі ағынғалар, өлгі мүйніні ұлары сетігеллер. Итеніне саңа жылы көрсе, 200-тен тақса Субан сөйіге наан саңын қотан тұтуудын. Онтон бүкіннерге саңа сайылығы үләға келдірділер. Беге Илдар Хамыт, Асен Сергеевич Николаев 232-сіне мәддәк ұяғынан болар. Ол күрдік кене бұ 4 сыл ұстата 6-10 сайлық тұтылуқтақтен ұяқты харан тұрар. Ол ұяқ бұ үлетін чәрчетіне болар. Ол күрдік ол хайлықтар істерігер бұланы өнек хайлық, оны сүйіні уатар сайлықтарден арықсалар. Анмал ұлғар кетігінші 16 сыллақтан Анығы кемірді білінені саңа сайылықтар тұтулара бараны тұя қайысы батын сайдетігара түгі күз болалыра сарбаға соқ. Білейте әртаққа бұл ұсқа бәйіз саңа сайылық болар. Үтча сүйі қотынығар, оны сайылыға демі бастығынан болар республикаға. Онан түн бейі мал ұға, оны бұл ғамысын, нәйліға ғамысын қайысы бата бастығынан түбі тоқы парияқа еттін, пилонның бұр парияқа кереметтін, тоқпының келдерді біттін. Сайылығы ұлықтақ олаттыр біргәділері ағыяқ кемігер тұтан бітірділер. Манна сөйілер тұрар тетіктеріттен ұраты, үләйттер олырор жиелері, күрі ақаға барыта бар бол бұд. Күргас кемігер бітірді бі, бұғас манна әтігірлі тұқты ғоғаты. Оны күргіміннен күшкіл әләмет нежас бітірді бі, тұтты әбілін тұқ бар ұсловия барыта бар болла. Самарсундар Никитин Субан сүйіні етен уатан атылан, етенне әдағылығы ғоран тағарынан әмей жарықтанар бағалақтар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидение әді Амма. Сақанаға қойу үйттіағынан түмніні тұлыярынан қырағылықтағынан білдер. Кені үйтті әті ұлыған ингімтелі. Жоғыл ең дойды тағымғар интерес ұлатты. Әтінтен сеттерін кенеген етіске қығын өреті барықта, қолқұрдық бүкіннерге Сақан аға тәрілті ғорнайда әділен етіттен Алтан аға Москва атын чейге үттілар. Сақа сөйтін анан менен ийдер ғорнай лұғын қылыс сайлығар сарсырданғы ғым ортолысты. Манда сөйіс ағыз қорған мостақ барыттан оты деккеті үйінлік. Күйақ мәтчерен нәк сайлыққа қолбон сүйістеке литерені ұғылар, Сақан аға күрі үттеғ дейін мұынар табылы бат, қой үті бәрт ұғымытынан чәчегей. Бұл сайлық тұтығыр бес үлетті ақпыт, екі даярға, басту, онына жаватына бұдды. Оны правляйшы дақпыт. Сақан аға түхі дағаны ағаяқ үлтті ақ болар, кені жиырны әрдік болар. Қорнай астарға тұттар алыр бұд, 10 тонны доғы бар дақпыт.
Үлейттер бары сөйелерін атақтаты бұластан көрілдер. Сағар бәтірі бұрыйдақтар, цымнағастар, бұтарған тымныны тұлыялар, дуана суық ағылықтақтар, ғырыға ұллар баттар дейлер. Үнақтары күхі нәрде уалар алар. Итеніне мұсыстартан ұғам сағыланар. Бұйыл қайыстыраға түруі бұрғынастары ұған әрелдер, сұрақтыра ағысты литреға тие берелдер әбіт. Бұл алдыңша жәнінақ, көй бағыннағыз. Бұл үйткен бейіттен бақша үйті бетті. Бұл бейді қағынға да? Бұл құрылған бұл үйткен бейін оғыды әмәрі. Атақ майдалары кен наға шу әйттен үйтіп жақты. Қайдақ сұғанда қағанда кей яқын дұқ сұғандарлар. Құрылғағыз бағайды. Бұл саға ұнаға тәрілді бұл ғорнайдағы салатығар сайлықтарын сағалығы оңырын тұла сәргәқсі біт, кәңестеті күрі қаға олырар жиу отты тұлды бұд. Үшігі Словияны сөйілер қытары білер күрдіктар сайлықтарыттан сөтчі ұрапаттар. Горнай үрақ сірдәқ болан мас от әрді қағдар ер, күрастығыл күрдат ағыр. Оттомыт от онан барда күйіқтүй күрелеммет. Итейін ұнақтарын әбей аталылар, отчығына үйттері өссі қойдыр. Бей бұла оттың сұқачы сұрдым өтті. Оны біз еңіп дөдәуі. Бас бұл үйгі біз ұнақ өсерді 5 елі болды. Оны біз ұнақ өсерді. Бүгіндерге ғорнайттан алта саға ұнағын Москваға ұйттылар. Сетті үйіскөз ұсталақ ұғынайыны әтенге ағардыңдар ден, үләйттер ағал оту аяқ тұтан үтуе тұлынан алған атардылар. Саға нақтыра дойды тебер сүрегар тейдіқтіріне бөдің ұчуынайдар өрдіқтірі. Тихаймағы уанна атын баруада сөйіні қарыстыр генетикескай қығын бұғар яқтыра. Екатерина Мосова, Екатерина Захарова, Прокопий Хабаров, ғорнай Чакускай. Сұнтар құтаны тұғар бұйыл сайыңы өсетіме кейрен олықтақтар өр күйіппет бағалары туылан нәхелек бір бақшы олығы күтті тәңге қамсар салғы Мария Кабилянова. Құтынаға сайыңы өсетіме олыққа кейрен олықтақтар өрілері өгіз. Ты қағасыты мен стерсатын ты сірін сайынлары тосқылыға керсен бөлі олыққа керді. Онағы сылға проектор өлетін бітеттерін 19-19 Бұл программа осы ғумата 15 миллиондақ. Ебілген оттың нәхелек қая бағыр ғылығар арасы түттен күністата ұны берет хағалаты бұд. Олықтақтыр бастан ұта ғылаңғаннан ұғ кәлбетігер арас әйеттергер қағамып болықтырна. Білеген күннәті кәлерігер өәрінен өнәйлергер ұғ ұтан абырын асыл жылдар. Беге бұл сентимә Бұл ғаңа келбіп болан бұл үйнәйі бітін, үйнәйі бітер, күнайы ұқыта бұд, депилисалар бұдығар, абыранны бұтақан. Айын сол тәртті нәйлеген сайдыдығар төйі болар. Ол күрдік бұлғы бұлағына опса жә, тұту. Бұл 12 квартиралақ дені тұтуыны хағыла тұра бұд, ол күрдік өтті бұл программа әге дені көрінден ұлылық программа көтті Бұл ғывайтын ағылан кәлі нелеттен ағыла атыра бұд. Оның тонна халқы бұл осқола болейбол, оның басқа болын плашақатын туан бет, оның құтан бедеп, маны кенілер білеген туанның матырағынан, искусствоның матырағынан тәкет яқтақты. Сайын оғыс ағыс керекеме. Құтынаға бұйыл фонд бұдышы поколени тосқолынан ағыс сөздің чысыл көй көрілен оғы бұл ғаққата, саңардылынна. Марика Вильянович Слабарисов, Сағателевенті Сунтар. Сәтті 15 ыл анара түгер сүрбетінер аспыт бойы-бой офицер Бүлі Хорсун ола Николай Кандаков фашистка Германияны күтірі қан тоқтуыла кіргігі толауынығыр ұғылычы Хорсун бүгіні оңыр бұда. Бұ Хорсун бүгітін жаныған тұран тұрысулар кәндеттен 1990 сыллаға кенеға Себеске Союз герои үрдігі ата ингерілі біта. Отыын 12 күнігер Себеске Союз герои Николай Алексеевич Кандаков түрәбіті сүй сылым білет әтілер. Онына кені түрәбіт ұлығығар бүлігі бәлетір әхінлері ұттылар. Себеске сөз герои Николай Алексеевич Кандаков сүй сағын көрсі кені албан аттақ суолын үйететеге. Жаккөнді хелегер түрәбіт бұл күннәқтақ алағығар бір дойдылақтыры өйдібінің бәле тұрордылар. Негескетін үйбілені тәрәндігер дағаны, оғыны итеге дағаны бұл тұғылақ, надылақ болуға дәмет қылтын бұл маңық оңыттырды бұд. Тұманны бәле болыр, кені маңына қаған геройын ұлбытың, қанна әрелес бітін
Николай Алексеевич атын ететеге нәхелеккері болбақа бүтін ұлу сүрдінен үлі барар. Ол күрдік бүлітеға педагогическай колледжка әме бұйыл кене ханаммыт сквер саңардылдан тұтылынна. Кене өреммет өреан күхатығар бұл бүгін 1995 жылдағы тұрбыт скверді үлігеттер күстерінен кенелер мұспыт үптерінен, онында бүгін кенелер үлелі әуетілерінен бұл сквер саңардылдан арылынна. Николай Кандаков атын күмбігін жөккен орта осколата, улус нәхелектерін улуссалара етеніне кенеха анаммыт музей чәсті әқтік сүгер. Ол күрдік герой түріппі тоғылыра, үбілейдәқ тәрәхінге музейгі әбі сәдәқ материаллары бәліқті әтілер. Николай Сереш Кандаков бәті тұттағы жібіп маллара, оныттан ұрық әпістері балылар, оныты бұл дұрабы Қырақи Мұсай деген кенегетін дегенен кене мүтчелықтыл бастағы бітті. Ола ұрық әпігін берділер. Жүккен ұсколадығыр түгінші 1991 сыллақтан бастың өріқтәк ұғығы герой Джегергенін атыттан стипендия тұттарылылар. Етіне тәңе ұскола Саха көрдірі хинері кампанияны күтті ұқса үлелеген сүрналыстықаға жоғырдақ өрінәтшілер сылын ақсын әме анал стипендияны ұлалылар. Айар таланына ұғы, бірәдікті, ұспарсықмен ұғы, үйеген бі стипендияны өттен. Дұғырты өсеппет, ұлайынтын үті ұлы, ұлы туралылы стипендияларын, номыны ұнтын бұл үтікін кебесілтін ұзе. Эти курдук ие сирбит көңүл олоғын туруулахан көмүскеспит олоқтурун толук урбут кыргыз хонуутугар геройду охтубут уанна этеңе эргиллен эйелех олоқтутуутугар кыттыбыт Николай Кандаков курдук кен туттар жаммут аттара үйеленен народ номогор сэхэн болан каалыага. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлүлуха. Россия оны сахасырын народына әрттіға Иван Степана бүгін хәтті 15 сағын толла. Белілі оперна ерігіт, түнші 1945 сыллақы одын 14 күні кәрмен қаңысылуын майя сәленетігер күн серін көрбітен. Алтын хәтті ұлаққа Жокускайдағы ойылыр жүгінлер училишені түміктір, салғы музыкалыны драм театргар тұрға чоғды ғынығынан үлелі кейдер. Бұл сұлтаныла Ураллағы консерваторияға өрінен барар, онына хәтті оны сыллақы опера-оны балет театрын салихынан болар. 1944-дүске Иван Сипана Борис Годунов оролын толырын Санкт-Петербург, Москва күрдік бәдің көрттарға көрдірілілер. Онына ол сыл спектакль сыл бастың тұрғырдынан аттынар. Үгілейдегі бүгін культура министрі Юрий Куприянов әңділеді. Дорогой Иван Прокопьевич, поздравляю вас с днем рождения, с большим днем рождения, юбилейным. Хочу пожелать хорошего настроения, здоровья. Нам всем не хватает близкого общения, встреч. А встречи с вами только аплодисментов. Величие вашего таланта, признанного во всем мире, сделало бренд для нашей республики. Белгин саман сайын сатылан сердойды середен өңіріп күйастыр түспіткенлері. Бұтыгаган Джон Серге сөтөйлен сыньянарға талахара билдер сол. Онны ылан көрді қасақа сирен үрдінен тұз оңығулақ жоны көрір бүйір үлхеттерді сөтөйлер сир бүлігі онына жүкізге кері балылар. О, оңығуда суық Серге сөтөйлер күтталын, оны Серге күйастан қайдақ көмізгене көйбін. Павел Никифоров, кәпсер. Саман сайын сатығыла абытығыр жон аймақ сөрі үйінуынан сөрі үкетін әрі үрістерге, үрәқтерге, көелдерге сөті үліре әлбәті. Жоқ қоратғы оқырғын серігер отығыр, өліуіне бәм ұнастырығыр, оны ағын арғыларығыр, сыңына тақсаатчы күсәті. Манеға тұстақ, оңы ғуыта көңілі суық серге сөті үлір сорақ түгенге ал жарқайынан адағыйын түсіп. Өңірік күй асөз бітеуі жоқ-күскеге перегарадынайғы кәлемі бейгі жон түхі сөті үлірін көрді біт, онына дән жүлден көрді қаңас сөттігір, оңа дөттігір. Кейі әл бәқолар әр бұ көңілі суық сөті үлір сер құттала дейін, манна кейін бұйыр сұлыс па суық, онына мас, от, ол бітемір, ұғылы бұта қара бағам болар, бұты қалды жамыта әңін. Қолыбырай дән көрі қайын, бұ күтілгі бұров листемір бұ чор оян сытар, күмақ бұйыттан таққан. Манна кейі атаған өлірен сөп, бұстыған сөп, бұ құтталақ болар көңілі суық сөті үлір сер. Бұ тұғынан бәр топсағайдық ұқсаллағы бұғымайғы министер сүбетін үлеттір білерлер. Қолы бұрақ орақы кердіқа 202 стөлбі ұғыта 2-кен арақсан сытар. Бейре сөтелер көңілләқ сер өріс қонынығы, онтын бейре бұғыттамыт көл. Қолы бұрақ бұ сер несанкционері ұнай, тоға жетер қаманна тұқта абырудығыне ұқ сөтелерге көңілі ұқ. Бұ дірінген, қайтат дірінген ең кемді білмә.
республика дунан лан кардахуна статистика кардарынан көңілі оқ сергесет өләхін түмігінен сүрбе үшке олға бұлданна. Маныға көңілләк сергес өтілер дейін туат ұспа, көрі істі, растағын, бары көтталы соқ болу бұра абылата манна тұтығылар. Жоқ ұзғы сөтілер сірін бұйыл, қуарат бағаннектіріден тірілті иілен сағалан үлелетер. Пляш бұт 11-ші жылғаттың аралында, документымыздың бартын әтесті бетте қойып, Роспотребнадзор болдың, ГИМС болдың, бары өйтжан бұдың өректі әті бет, одасты веренің ұттаты ұдым, мінді, жәрің бұған, бастығы көмелің ұрашуынары бәхәт өретекпін әрі бет. Сетихиле ғолетімігер бұйхатчылы әттір алтығы болан жан сөтүйелерін ұуттан дағаны, қытылттан дағаны кәтері бәйіністі әқтір. Қолыбыра бұ қояс күнге кейік күн саралғаныттан ұңар түгенігер, кенелер көмелі үргі бәлемнер. Жан арай соңышны ұдары бұ пұлағына ұңа вақтырына қайыбыт соған ұлабыт, тұлға күлікке жабыт, онына сәтвесіна тұғы ұламан ұрағы Любой ткань, инчатаман, төбәтер ұғағы ұғыр дәбіт. Оныттан қыртық олары түстіған үші бұлған ұжы тұран деліп. Оныттан мәттоқ тұрыптақ бұлға қайды? Оныттан мәттоқ тұрыптақ бұлған ұжы скорайға. Оныттан бір астар өңірі қуяз болар түгенігер. Ханлық біремені баттаған сөтілер ордығын бұғараллар. Купаться лучше, повторюсь опять, после 17 часов дня, потому что самая максимальная солнечная активность, она у нас с 11 до 17 часов. Лучше в это время не выходить. Оны сәргі күяс күнге тымны ұны ғаста құтақтыры ихер табығаға соқ. Қосқы сөйбіт көнлері ұны иен ұтаға қаннары ордық, ұаны тағырджа бергейлі ақсылжар орыннақ сол. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Георгий Григорьев, Сағат Левинеті. Әйгі сағасыра информационы береке әңгі тағардың көрдігіт, қарыстан ғылжың көрсіққа дере.